салтанат түрде ашылу рәсім жасайық. Әлбетте. Сен менің қалған өмірімде қиыршығым болып қалуды сұрайды. Тез арада бұл мейрамхананы босатуларыңа тура келеді. А мынау келіскен сыйлығым 10 миллион. Рахмет, Сайман мырза. Қаншама еңбек, қаншама қаржы, қаншама уақыт. Сонда құр бекер бере саламыз ба сонда? Білмей тұрмын. Өзім де басым қатып отыр. Қайтеміз енді? Excuse me, can you help me? No English, sorry. Эй, Патрик. Ау? Сен резюмеде ағылшынша білем деп едің ғой. Білем. Жоқ, енді мен no деп тұрсың. Дұрыстап сөйлеспейсің қонақпен. Енді өздеріңіз ғой, тек қана отандық өнімді қолданамыз дегеннен кейін мен де сол бағытпен жүрейін дегем. Шетелсіз сөз сөйлемеймін, киносын да көрмеймін, музыкасын да тыңдамаймын. Тек қана өзіміздікі, қазақстандікі, қазақ тілінде ғана сөйлеймін. Мынауың енді диагноз. Онда бүгіннен бастап сенің атыңды да өзгертеміз. Сақсақ, бауырсақ. Сақсақ, бауырсақ. Бұлай ма? Сіздерге ұнаса болды ғой. Сақсақ, бауырсақ. Бауырсақ, бұлай. Отыршы. Отыр. Не болды? Бауырым, бауырсақ, сен бізді дұрыс түсінбеген екенсің. Кім айтты бізді? Біраз уақыттан кейін шетелдік дүниелерді қолданбайды. Бәс бітсін, барлық ойдағыдай болсын. Бізде қолданамыз. Ұшақты да, ноутбук, ұялы телефон, көлік барлығын қолданамыз. Әлемдік деңгейдегі ғалымдар бар ғой, түрлі технологияларды ойлап тапқан. Олардың тапқан нәрселерін қабылдамау, пайдаланбау, ол барып тұрған ақымақтық. Немене сонда қазақ қазақ деп өзіңе шектеу қойып, мында оюдан үлкен бір дарбаза тұрғызып, әлемнен оқшау өмір сүргің келе ме? Біздің мақсат әлемдік деңгейдегі өркениеттің ортасынан ойып тұрып орын алу. Енді ойлап қарашы, неге біз осы басқа әлемнің дүниесін тұтына береміз? Не, бізде ми жоқ па? Бас жоқ па? Істейтін қол жоқ па? Миымызбен барлығын ойлап шығарып, мына қолымызбен жасап әлемге неге ұсынбаймыз? Өзіміз өсіріп, өндіріп, басқа елмен алмасу деңгейіне жету. Сондықтан да санаңды шектеме. Қайта кеңейді. Иә. Ал ең басты күш қайда екенін білесің бе? Қайда? Білімде. Болды, болды. Не болды соншама жерге тығып? Білмеймін ағылшынша, жай жаза салған резюме. Ей, бауырсақ, бауырсақ, көрдің бе? Жалған патриотизммен өзіңнің айыбыңды жаппақ болдың. Не болды ақыры? Қылмысың ашылып та қалды. Шынымен патриот болғың келсе, білім ал. Үйрен, талпын, прогресшіл бол. Тілің қазақ, бағындырарың батыс, ойың өркениет болсын. Жақсы сөз екен, жаза қойшы инстаграмға. Түсінің ғой. Кетші болды. Тұр, кет. Тұр, тұр, тұр. Excuse me, can I help you? Жо, рахмет. Қажет емес. Бауырсақ. Жарет, ана ерекең не істейміз? Тоқшы. Бір грамды ой келіп тұрған жоқ мен басыма бар ғой. Бір грамды. Таптым. Нені? Менің миыма қазір 150 килограмм ой келіп тұр. Қой жай. Иә. Бас па? Жүр. Бауырсақ, бергеш. Арман, тез. Не болды? Бергеш, бер. Бергеш, бауырсақ. Ассалаумағалейкум, мереке. Хой, мұналарың кім? Бұл біздің оқ қағарымыз. Оқ қағар? Иә. Ой, мұналарың оқ қағар емес. Оқ қағарым ғой. Аға, әңгіме бар еді. Иә. Сіз болғанда көріп тұрсыңдар ғой, аяқ бос емес. Ереке, аяқ бос емес болғанда сіз не істеп жүрсіз жалпы? Жүгіріс қой біздікі. Аға, мен сіздің мына жүрісіңізбен сізден де ана қасыңыздағы спортсменнен де жүр болып кетемін ғой. Иә.
Emine? Hey! Sen bunun kim ekleyin bilesin mi sen? Kim? Kim? Kim deyin? Ben bunu Hüseyin Bolt deyim ben, bilesin mi? Bu kaladan cılda cükürüden çempiyon. Marafondan mı? İyi ama panlanın. Engin Tokotir bulay bulsun onda. Ya. Bizden ok kağır men, sizden ok kağır. Jarsın 50 metrge. Manav! 20 metrge ne ok besi çıdayın mı? Bunun ok besi men özüm cevap verim. Ya. Şimdi bekerden beker cükürü vermeydi mi? Bir jülde mülde bir deyin mi koyayım? Jülde bulat. Bulay bulsun. Eğer sizin o kağarınız jengse, dükül Meyramkhananı dünyasımen sizge tastap ketemiz. Evet. Al bizdiki jengse, Meyramkhana bizde kalat. Bola mı? Siz teşpeysiz. Biz özümüz jumıs ete beremiz. Aynı soma. Bırak sen de jigit adam sözde turu kerek. Jok. Dürüst mü? Sen oydan onda. Kelistik. Bol. Bırak iki şartımız var. Evet. Birinci şart. Жүгіретін жерді біз таңдаймыз. Ал екінші шарт, біздің оққағарымызға фора бересіздер. 3 метр алдыда тұрады. Менің атымнан 2 метр қосып алдыңдар. 5 метр алдыда тұрсын. Болды. Бәс. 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 Бәс, бәс. Не ағаталарын кейін екеніп қалдыңыздар ма? Болшы, болшы. Патрик жерін атимеші. Бәс. Бәс. Assalamu alaikum. Devlet, hoş geldin. Rahmet ata, rahmet. Açınız. Gel. Ata, nasıl sizge? Kışkırım. Dar dermek vitamin demekşi. Oy, kajeti joga dostum. Joga ata. Sizge kışkantay kumirim, size soğun kuanıştımın. Мен бар нәрсені түсіндім. Ата, сіздің самалдың алдында кінәлімін. Кештің атына таңдат демекші, мен дұрыс жолға түстім. Сіздердің алдарыңызда пиғылым таза екенін дәлелдеуге келдім. Адам өзгереді дегенге сенбеуші едім. Дәулет, кешір, рахмет саған. Ол не дегеніңіз? Сіздің арқаңызда ненің дұрыс, ненің бұрысын түсіне бастадым ғой. Шайдан алыңыз. Шынында көңіліңізге көп рахмет. Сіз болмағаныңызды... Ой, самар. Мен болмасаңда басқа біреу тура осы естеуші еді ғой. Рахмет сізге. Айтпақшы, Самал. Сағанда көрсеткен мазымыз. Сен мен кешірсең, көңілім жайта бар еді. Әке, ұталмайым, мен маған сенімді бәрінен айрылық қоласыздар ғой. Не еттім саған? Не еттім мен саған? Сен мұқтысың дедің ба? Болды, мұқтысың сен. Кез жатан ал. Ой, менің лексиконымда жүгірмеген сөз жоқ, ұят бұл. Дұрыс, жатан ал. Мұқты адамдарын бір құпиясын ашайын ба? Қандай? Мұқтылардың оң қолында М деген жазу болады. Қарашы. Міне, өзіміз екен соң. Демек, ұзап, вот. Жеңіс, жеңіс. Қалай, жігіттер. Дайынсыңдар ма? Вот, дайын ба? Менің айтқаным тұрмын. Қыз дайын болса, біз де дайынбыз. Қыздар. Бірақ та тағы да дүниелерімен аяр етіп жылап жүрмеңдер. Жоқ, ол не дегеніңіз аға? Иә, болды. Ой, немене сен жүргендер білесің ба? Жүрек несі? Оңай ақ тартқан арасында екі үш деген денелі бірін сылақтырып жіберіп тұрдың ба? Ұстайыншы, ұстап ереке, ереке. Иә. Шартты біз қоямыз ғой, білесіз ғой. Бұйыл шартты қойсаңдаршы, қане. Ағаштың арасы ма, үйдің арасы ма, қырға ма, қойға ма біз дайынбыз. Он, жиырма. Бастайық онда. Жүгіретін жер басқа жерде. Айтылған сөз, атылған оқ. Басқа жаққа барамыз. Бұл жер емес пе? Жоқ, бұл жер емес. Емейді барайық. Жүр, жүр. Дайындал. Шешті. Мен мұнан шешесің ол. Өй.
мына жерлерің болмайды жігіттер. Қалай болмайды? Ой, қалай болады мына жерде? Жоқ, қалай болмайды, шарт бізден дедік қой. Е? Өзіңіз айттыңыз емес пе? Сай болса сай, қыр болса қыр, тау болса тау, ағаштың ішімен бетонның ортасы мен деп. Үйлердің арасымен дедіңіз. Мен? Жоқ. Мен келіспеймін. Е? Қалай келіспеймін? Неге? Ой, болмайды аға. Айтылған сөз атылған оқ дедік жаңа ғана. Әйтпесе автоматты түрде жеңілесіз болды. Болды. Жоқ, жеңілген ғой, көрмей жатсыз. Енді неге ол қалай келіспей жатсыз? Ал, мына тәуекел. Онда былай. Уәде бергендей 5 метр фора бересіз. Иә. Ой, өзім мынадай 5 емес, 2 метр сұрандар, 2 метрлерін де алдар. Болды. Иә, 2 метр болса 2 метр болды. Кел шешін. Болды. Жақсы, Бауырсақ. Сақ-сақ. Бауырсақ. Тоқта, тоқтап сана. 1 1 метр 1 2 иә, дайындалдар. Иә, Бауырсақ. Ұмытпа, менің айтқаным сен. Ал, үшеуміз бірге айтайық, дайынсың ба? Ал. Бір, екі, үш! Жеңді, ай, Бауырсақ. Болды. Біздікі жеңді? Иә. Уәде, уәде, мейрамхана біздікі болды. Ал. Айтылған сөз атылғандық болды. Иә, енді айтты ғой, ертең тағы жолығамыз ғой. Жолыққыңыз? Юреке, олай болмайды. Былай істейік, былай істейік онда. Осы тұрыстармен бері қарай және бір жүгіртейік. Ондай шарт жоқ қой, оны жүрші. Болды, айтылған сөз атылғандық. Мейрамхана біздікі. Атылған жігіт жоқ қой. Айтпақшы ата, Аядиннің шаруасын бітіру керек. Ол қадалған жерден қан алады. Енді оған сені араласпай ақ қой. Өзім шешермін. Өлсем де бермеспін оған ол жерді. Ата, жерді басқа біреудің атына аудару керек. Айтпесе қауіпті болуы мүмкін. Енді басқа біреудің атына аударғанда не пайда? Самалдың атында болды не? Менің атында болды не? Одан не өзгереді? Ата, Самалдың атында болуға мүлдем болмайды. Мүлдем болмайды. Ол қауіпті. Заңды жақсы білетін, бұрында Ахиматтас деген тәжірибесі бар, сенімді адам қолдары көріп. Ер кісі болса, тіпті жақсы болар еді. Бұл сөзіңнің жаны бар. Ойланып көрейін. Онда мен ол жерді Ақылжанның атын аударайын. Кім, кім? Ақылжанның. Ақылжан? Иә. Иә. Жұмыстарың қалай? Барлық жоспар бойынша. Өзіңіз айтқандай, 5 ай бойы қинадық. Бірақ шарт еш бұзылған жоқ. Басында қиналып кеткен едім. Қазір тіпті үйреніп кетті. Иә. Үйреніп кетті. Good. Very good. Үйреніп кетті. Ей, топастар! Сендерді не үшін жібергенімді ұмыттыңдар ма? А? Енді барлығыңыз сіз айтқандай орындадық. Олар жеңілу керек. Сендердің жұмыстарың сол. Олар онсыз да тиісті соманы жинай алмайды, Сайман мырза. Сен оны маған үйретпе. Сен мынаны көрдің ба? Мынаны шоттардың көрдің бе сен? Мынандай қарқынмен мен далада қаламын. Сәкен, олар жеңілу керек. Басында ондай тапсырыс болған жоқ. Енді бар. Біз олай келіскен жоқпыз, Саймон Рыза. Олар шартты орындауда, түсінесіз бе? Охо,
Олар жаңыз ашып қалыпты ғой. А? Мәселе әділдікте. Мүмкін мәселе сезімде, Жанна ханым. Түсінбедім. Жанна, мен ақымақ деп ойлайсың ба? Мен бәрін білем. Ақымақ болма, Жанна. Ақымақ болма. Ешқандай сезім жоқ. Жоқ. Тек бизнес. Бизнес. Марнер, жұмыс істей беріңдер. Жанна, сен қал. Жанна, мен бұл бәсті қайткенде де жеңем. Сен көрмеген мен. Мен ондайға бармайым. Түсінбедім. Кімге жұмыс істейтінді ұмыттың ба? Жоқ. Бірақ әділдік болу керек. Ооо, әділдік есіне түсті ме? Жақсылықты тез ұмытады екенсің, Жанна. Сені нағанды төрмеден алып шыққанда әділдікке ойладың ба? Және әкесінің қарызын мен өтегенде әділдік қайда болды? А? Оның бәрі қалай болғанын сіз білесіз. Тоқтат, таңда. Менің айтқанымды істейсің. Немесе ұрым бұтағымен бірге шірітіп жіберемін. Ақылды қыз екенсің. Мен білгенім. Мынау айрандық. Ал мынау аккумулятордың есеп қисабы. Тапшы бұны емес. Мынау костюм, аяқ киім. Сәлеметсіздер ме? Міне, алып келдім. Сізге біреу осы жерге алып келді деді ма? Енді шыны керек, сіздерді деп таба алмадым. Осы жерде болатындықтарыңыздан осы жерге алып келдім. Қарап отыр, қарап отыр бізді. А, мынау құжаттарға өткендегі. Қайда құжат? Құжаттар ғой. Алдындағы біз тапсырған қағаздар емес пе? Кәдімгі. А, иә. Сол қағаз. Сол ма? Ой, рахмет сізге. Рахмет. Иә. Біз де сізді өзіміз деп барақ деп отыр едік. Бір жақсы жері өзіңіз де келгеніңіз жақсы. Сіз де қызықсыз. Сағынып қалып, ұзақ күтті жүкін. Мынау деген керемет. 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 Айтшы. Қажап. Адам сеніз. Қанша күттім мен. Сіздер бар ғой. Сіздер. Сиқыршысыздар. Қалай екен? Ұнап жатыр ма? Жарайды онда мен жүре берейін. Хабарласасыздар ғой? Сіздер Қазақстандағы вундеркиндсіздер. Сау болыңыздар. Ал енді шынында да жеңілдіңдер. Ай ата, сіз де қатырасыз ал. Енді? Ақылжанның атына аударамын деп едім. Көзі бақырайды да қалды ғой. Мені ақымақ санайды ау деймін. Түсінбедім. Бірақ ата, осы маған аудармай қоясыз ау. Енді сенім артқаныңызға рахмет ата. Ақылжан, анау Арман менің мақсат екеуі бір шаруасын бітіргенше, біраз нәрсе өзгереді. Әзірше, сенде бола тұрғаның дұрыс.
Solay senim direk. Tuu ata. Meni anav alayak aya deyin men töbülüstüresiz be endi? Nesi var? Töbülüs? Jigit emessin be. Айтшы, не мұның ішінде? Бұл ма? Бұл Алтай еңбек. 182 күн талпымыз. Бір су өндіретінсе, бір макарон өндіретінсе, Армакстың алты компаниясы. Асы деймі? Тағы да үш стартап. Екімдей. Бұл жерге 1 миллион. Доллар. Ayş, kumattım. Ayş. Bunların içinde 1 milyon dolar diye gittin mi? 1 milyon dolar. Biz jeңдік. Түсім сияқты кәдімгі. Табы. Үш айға бірсесі салу бергенде. Қалды айтам. Қалды айтам. Бұлам. Біз жеңдік. Жеңдік. Біз жеңдік. Жоқ, мақсат пен арман. Бұнда, бұнда. Күштің бәрі бұнда. Абай, енді сен бейтім. Ана, керлерлерге қабарлыс. Өмінен бір жерде дейін. Е, тараптардың тапсырмасын орындап қайтайық. Арман, қау. Бүгіннен бастап баймын. Ал мақсат, құттықтаймын. Сен үшін шын мәнде қуаныштымын. Жеңісің үшін соңына дейін. Кеттік. Бахус. Кешір жұмыз. Неге? Жанада басын қасын, басын қасын жанада. Қаншама ақша, 1 миллион теңемес, 1 миллион доллар. 1 миллион доллар, 1 миллион доллар. Не істейміз, не істейміз, не істейміз, мақсат. Есіңді жеш, есіңді жеш, мақсат. Есіңді жеш, ең алмасын. Тұрсық қой.
Ашым өтінде жер күшті. Бітті қара түнек, тұңғиыққа баттық. Мақсат, неге бұлай болды? Неге бұлай? Неге жаның ұстайсың? Неге жаның ұстайсың оны сен? Тіпті саған жолаған қыздардың бәрі бізді тақырға отырғызады да кетеді. Неге бұлай? Құдай, құдай, не жазып қойды? Ей Мақсат, ең болмаса бірдеңе деші, бірдеңе деші енді. Қалай болды, қалай? Дәрі берді ол. Одан шығып өлгеніміз артық еді. Мал болдық. Мал. Енді, енді біз адам қатарында емеспіз. Адам қатарында емеспіз. Бізді тонады, талады біттік. Барлығы, барлығы мыналардың, барлығы сенің кесірің. Сендердің кесірлерің. Жанна қайда? Жанна қайда? Жанна қайда? Айт, айт жаным барында жанна қайда деймін. Мен оған жауапты емеспін. Ей сен, Мақсат. Кім кінәлі? Кім кінәлі? Ең болмаса айт. Кім? Саймон. Саймон. Саймонның ісі бол. Саймонның ісі. Саймон. Саймон, не? Одан басқа ешкім емес. Саймон. Саймоннан. Алтайғы еңбек. Алло. Саймон. Саймон, сенің бұл не істегенің, а? Эй, стоп, стоп. Не айтып тұрсыңдар? Саймон, сен мұндайды қой. Әдейі жеңілетінді біліп анаң сайқалды. Әдейі жұмсадың ғой, а? Солай ма? What? А? I don't understand. I understand. Аузыңды жап сен. Ана. Жанна. Бүкіл ақшан ұрлақ бетті. Вау! Шын ба? Жанна тек жұмыске, мен оған қатысым жоқ. Саймон. Шынына келсек, ондай сылтау қажет жоқ. Жеңілсендер жігітше мойнындандар. Мен сен бар ма? Жүрегімді жұлып жейім құтың ба? Оған уақыт кетергенше, ақша іздендер. Ұшақтың қалды. Бес дүкен, маркетинг, барлығы жер күшті. Енді жер басып жүрмесек де болады. Саймон не дейді? Ол да білмейді. Бұнда жеңісті атап өту керек қой. Ал! Құтты болсын. Айттым ғой саған. Бәрі чики, чики болады деп. Сіз красавчиксіз ғой дәке. Мен емес красавчик. Қошақан. Қой ей. Айтпақшы, қошақан қошақан емес. Қошқар екен. Жігіттер. Қошқар емес, қасқыр дегендерің дұрыс болады. Дұрыс, ал, алыңыздар.